tere tulemast Musta kassi taru lugemisse sõnnid. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 2.–8. veebruar. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. No nädal algab teilt siin suurepäraselt sauade ässaga. Sauade äss ütleb, ühe sõnaga ütleb jaa, just, et kõik on suurepärane, kõik on viimase peal, ainult ütle jah. Ja see on nagu selline kaart. Teil on nagu vaja siin kõrval on julguse kaart ja teil on nagu vaja võtta kokku julgus, et saavutada midagi, mille suhtes te pole päris kindel. Et see võimalus, et see õnnestub, on väga väike. Aga sauade äss ütleb seda, et see õnnestub siiski, olenemata sellest, et teile tundub, et see võimalus on väike. Kõrval on siis julguse kaart, julgus tuleb kokku võtta. Edasi on siin tasakaalukus, mõõdukus ja täht. Tähekaart räägib seda, et see, mida te enda ümber külvate, sellel on bumerangi efekt ja see tuleb teile tagasi. Kui teie enda ümber külvate naeratusi, häid sõnu, lahket meelt, kõike seda headust, siis see tuleb teile ka tagasi. Teil tuleb sellel nädalal kaitsta enda seisukohti ja samas olla mõõdukas ja tasakaalukas. Et seda mõõdukust, tasakaalukust räägivad ka siin all see ülempreester ja see karikate kuningas. Et tasakaalukalt ja mõõdukalt kaitsta oma seisukohti, ütleb see sauade 7. Võtta julgus kokku, kuigi te tundub, et võimalus on väike, et see, mida te olete plaaninud, mõelnud, tahate ette võtta, et selle õnnestumise protsent teile tundub, on väga väike, siis sauade äss ütleb, et see on täitsa võimalik. Kui te võtate kokku oma julguse, külvate enda ümber headust, mis teile siis ka headusena tagasi tuleb, kaitsete oma seisukohti ja jääte kõigest tasakaalukaks ja mõõdukaks. Et see ülempreester nagu räägib ka sellest tasakaalu leidmisest. Tasakaalu leidmisest töö ja puhkeaja vahel, tasakaalu leidmisest suhetes. Et mulle tundub, et see mõõdukus ja tasakaalukus on nagu selle nädala võtmesõnad. Headus ja enda seisukohtade kaitsmine loomulikult ka. Et ärge siis tormake sellel nädalal oma otsustega, vaadake rahulikult, mida elul teile veel tuua on, mida elu pakub. Tõenäoliselt teil mingid uksed avanevad, mingid ettepanekud teile tehakse ja kaaluge neid, vaagige neid ja kui neid sellel nädalal ei tule, siis tõenäoliselt tulevad nad edaspidi. Et sellel nädalal ei ole mõistlik teha väga tähtsaid otsuseid ja tormakalt. Et kindlasti kaitske oma seisukohti, külvake enda ümber headust, olge mõõdukas ja tasakaalukas ja küll siis kõik ka väga hästi õnnestub. Et mina soovin teile lihtsalt imelist nädalat. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi, pange ikka like, pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.